Candlestick chart ត្រូវបានប្រើប្រាស់អស់រយៈពេលរាប់រយឆ្នាំដើម្បីវិភាគពីទីផ្សារហិរញ្ញវត្ថុវាអាចជួយដល់អ្នកជួញដូរក៏ដូចជាអ្នកវិនិយោគនៅក្នុងការសម្រេចចិត្តថាតើពេលណាគួរតែទិញពេលណាគួរតែលក់នៅក្នុងវីដេអូមួយនេះគឺយើងនឹងមើលពី Candlestick Pattern ឬក៏លំនាំ Candlestick ដែលពេញនិយមនៅក្នុងនោះមានដូចជា Bullish ក៏ដូចជា Bearish Pattern ផងដែរ ហើយមិនថាអ្នកតោគ្នាបាទទើបតែរៀនពីការជួញដូរដំបូងឬក៏អ្នកដែលមានបទពិសោធន៍ហើយទេគឺអ្នកអាចប្រើប្រាស់បាទគឺយកចំណេះដឹងចេញពីវីដេអូមួយនេះដើម្បីជាប្រយោជន៍នៅក្នុងការជួញដូររបស់អ្នកតោគ្នា បាទ Camo Life Academy ឥឡូវនេះគឺមានវគ្គបង្រៀនការវិនិយោគគ្រីបតូហើយបើសិនជាចង់ដឹងនៅព័ត៌មានបន្ថែមទៀតអ្នកតោគ្នាអាចចូលទៅកាន់វគ្គបង្រៀនក្នុងអេប Camo Life Academy កាលពីមេរៀនតាក់ទងទៅនឹង Candlestick ហ្នឹងគឺខ្ញុំបានលើកឡើងខ្លះៗបាទអ្នកនរគ្នាអាចស្គាល់ហើយឥឡូវនេះគឺយើងនិយាយពី pattern របស់វាម្ដងនិយាយពីលំនាំរបស់វាម្ដងឲ្យស៊ីជម្រៅណាអញ្ចឹងយើងមកមើលទៅគឺឃើញថាកាលពីវីដេអូមុនហ្នឹងគឺយើងបានមើលថាតើអ្វីទៅគឺជាគំនូស Candlestick ជប៉ុនបាទយើងបានមើលពីការយល់ដឹងទៅលើគំនូស្ហ្នឹងផងដែរយើងមកមើលពីពណ៌របស់វាយើងបានមើលពី time interval open close high ជាមួយនឹង low ណាឥឡូវនេះគឺយើងមកមើលពីបាទការបកស្រាយលំនាមនៅពេលដែលយើងឃើញនៅលំនាមណាមួយគឺយើងដឹងហ្មងថាតើឈ្មោះរបស់វាអីគេទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមកមើលទៅគឺបាទមានគម្រូផ្សេងៗគ្នាដែលអ្នកជួញដូរប្រើដើម្បីធ្វើការកំណត់នៅទិន្នាការបាទដើម្បីកំណត់នៅ trend នៅក្នុងទីផ្សារហើយផ្នែកនេះគឺនឹងពន្យល់ពីគម្រូគំនូសតាងកើនឡើង គឺ bullish chart pattern ដ៏សំខាន់ចំនួន 2 បាទគឺ popular តែម្ដងហើយជាមួយនឹងគំរូទៀនធ្លាក់ចុះឬក៏ bearish candle pattern បាទសំខាន់ចំនួន 2 ទៀតហើយអ្នកជួញដូរភាគច្រើនគឺប្រើប្រាស់នៅ chart pattern ជាមួយនឹង indicator ឬក៏សូចនាករបាទផ្សេងទៀតដើម្បីធ្វើការទស្សន៍ទាយទិន្នាការទីផ្សារបាទឬក៏ market trend ហ្នឹង ហើយនឹងជួនដំណឹងអំពីយុទ្ធសាស្ត្រជួញដូររបស់ពួកគេផងដែរហើយគួរកត់សម្គាល់ថាបាទ chart pattern ភាគច្រើនហ្នឹងគឺវាមានប្រសិទ្ធភាពជាងដោយប្រើនៅចន្លោះពេលវែងគឺចន្លោះបាទតារាងមួយថ្ងៃឬក៏មួយសប្តាហ៍អញ្ចឹងគឺប្រើប្រាស់នៅប្រភេទរយៈពេលវែងហ្នឹងគឺវាមានប្រសិទ្ធភាពជាងរយៈពេលខ្លីណាហើយសំខាន់នៅក្នុងការចងចាំ គំនូសតាងគឺជាឧបករណ៍តែមួយគត់របស់អ្នកជួញដូរដែលជារឿយៗត្រូវបានប្រើជាមួយនឹង indicator ផ្សេងទៀតបាទដូចជា RSI ឬក៏ MACD ដើម្បីធ្វើការទស្សន៍ទាយនៅទិសដៅតម្លៃឲ្យកាន់តែត្រឹមត្រូវនៅក្នុងទីផ្សារអញ្ចឹងលំនាំបាទទីមួយនេះគឺជាលំនាំកើនឡើងឬក៏ bullish pattern bullish pattern ហ្នឹងគឺជាលំនាំ candlestick ដែលមានចលនាកើនឡើងបាទគឺវាឡើងលើណានៅពេលដែលត្រូវបានបញ្ចប់ អញ្ចឹងទីមួយនេះគឺ bull pennant bull pennant គឺជាប្រភេទនៃលំនាំបន្តដែលបង្កើតនៅពេលដែលមានចលនាកើនឡើងធំមួយបាទគឺយើងឃើញហើយវាមានចលនាកើនឡើងកន្លែងធំមួយហ្នឹងហើយបន្តដល់រយៈពេលមួយនៃការបញ្ចូលគ្នាជាមួយនឹងបន្ទាត់ទៅនេការបាទអញ្ចឹងគឺវាមានលក្ខណៈបញ្ចូលគ្នានៅផ្នែកខាងមុខណាប៉ះសិនបើលំនាំហ្នឹងត្រូវបានបញ្ចប់ឱកាសនៅក្នុងការបន្ត ចលនាកើនឡើងគឺខ្ពស់បាទលំនាំហ្នឹងគឺថាដំបងឡើយគឺវាឡើងលើអញ្ចឹងណាហើយក្រោយមកគឺវាអញ្ចោះវិញហើយជាមួយនឹងផ្នែកខាងក្រោមហ្នឹងគឺវារកឃើញកន្លែងដែលរួមបញ្ចូលគ្នាបាទអ្នកតោះគ្នាឃើញហ្នឹងមុខកន្លែងនេះគឺវារួមបញ្ចូលគ្នាបន្ទាប់ពីអ្នកតោះគ្នាឃើញនៅលំនាំហ្នឹងហើយបាទគឺលំនាំ bull pennant ហ្នឹងហើយគឺជារឿយៗវានឹងឡើងហើយតម្លៃរបស់វានឹងឡើងហើយនៅពេលដែរអ្នកតោះគ្នាឃើញនៅ លំនាំមួយនេះហើយយើងមើលពីលំនាំមួយទៀតគឺមានឈ្មោះថា Falling Wedge Falling Wedge នេះគឺជាប្រភេទលំនាំ Candlestick បញ្ច្រាស់ដែលត្រូវបានកំណត់ដោយបន្ទាត់ទិន្នាការធ្លាក់ចុះបន្ទាត់ទិន្នាការហ្នឹងគឺត្រូវបានគូសនៅពីលើកម្រិតខ្ពស់និងខាងក្រោមកម្រិតទាបហើយចាប់ផ្ដើមរួមបញ្ចូលគ្នានៅពេលដែលចលនាធ្លាក់ចុះបាត់បង់សន្ទុះបាទគឺដូចអ្នកតោះគ្នាឃើញហើយរូបរាងរបស់វានេះគឺវាធ្លាក់ចុះបាទហើយនៅខាងក្រោមនេះក៏ បាទតម្រង់ធ្លាក់ដូចគ្នាដែរក៏ប៉ុន្តែនៅផ្នែកខាងមុខនេះគឺវាស្វែងរកបាទកន្លែងមុខដែររួមបញ្ចូលគ្នាណាគឺនៅពេលដែរអ្នកតោះគ្នាឃើញអញ្ចឹងហើយបាទយើងមើលបន្តទៀតមើលហើយអ្នកទិញហ្នឹងគឺចូលទីផ្សារវិញបាទដែរដើម្បីអីគេដើម្បីកាត់បន្ថយនៅអត្រានៃការធ្លាក់ចុះដែលបានន័យថានៅពេលដែរ pattern ហ្នឹងចេញមកហើយណាគឺអ្នកទិញបាទគឺចាប់ផ្ដើមទិញកាក់ឡើងវិញហើយបាទចាប់ផ្ដើមវិនិយោគវិញហើយ
cứ thua ao đầm lại rồi bỏ vía cứ cao lên lao quỳnh bà khỏi về đây này tao khi nơi pattern mùi ní hết nè mà chưa rơi rơi ca bằng bay đầm lại nơi này hàng lứa mình to tên ca cao lên lao muốn về đây mình to luôn mình chỗ kia chẳng nơi mà đón tiếp nơi về đây này tao khi khơi về thẻ chó hai về luôn mình chỗ kia nơi này hàng một ní cái score tha chia for language và to pin năng hái cứ đầm lại rồi bỏ vía chưa rơi rơi cứ cao lao này bà này cứ chia pattern này nè tao khnía ai bà cầm nọ bán nó ai xoay nhột bàn ở à, đó dương mà mơ pí bà lồng nón lẽ cho bà cứ chia bearish pattern mà đong mà dương mà mơ pí bullish pattern hái nè lấy dương mà mơ pí bearish mà đong vì cứ chia lồng nón candlestick đại viên miên cho là nè lẽ cho bà vẫn to pí tới bàn vẫn chọc chẳng dương mà mơ mơ miên đây kê khác không ní cứ viên miên cabal nâng smart rồi có head nâng shoulders và head nâng shoulder nâng cứ chia cùng rút bằng chắc đại bằng hai pi bằng toát mu là than từ bàn kế score hoặc đại tha chia sải cò rồi có neckline và neckline này nhé rung bằng châu nâng cầm pu tặng bảy và cầm pu tháng cái rồi có smart đại thật nơi chật cầm pu và cứ smart nơi pi này cứ về thật nơi chật cầm pu này hai cầm pu còn đá rồi có kế score tha chia cabal nâng cứ pu bằng pot và cứ rụp riêng rồi bỏ vía và lại cả nạn thấy cao trong bên pi nắng hai nơi cả đá thì cứ chỉ hẹt hẹt nắng cứ việc buông riêng kê tài mặt đòn hai chục buông nơi khang khổm ní vì cứ kê hai tha chia neckline bạc sai bằng tốt sróp á nè hai viên nắng cứ tới ban prai chỉ tu tới đầm bay thua ca tu tí nơi đầm lại thẻ cho nơi về hàng mục head and shoulder pattern ní cứ tới ban chập tục phong đại tha chia cùng rụp mình chắc đó biên tổng một chất mùi phong đại chân nó bên đây nè tao khơi nè là pattern mùi nắng à và cứ miền nơi shoulder tầng pi khang nắng hai chúng mình đang hẹn nơi cả đá đây với miền cục pu nắng và to pi khơi nhà nắng hái cứ ban đây thao đầm lại được bỏ vía nâng lẹ cho hơi và đi cứ chia hẹn nắng shoulder nhưng mưa và to tiết tẹt tôn từ nâng pattern mùi tiện ní cứ kể hai thá rising wedge ní cứ chia một hết đây lùng nón bánh chả đại tập ban kê sầm quá đói bận toát tên nhà ca can làng và bận toát tên nhà ca ní cứ tập ban cú nơi pì lơ cầm rạch pú hai nâng hàng cao cầm rạch tiệp hai vía gọi chập đam rùm bận chỗ khnía nơi pê đại cho là nhà ca làng nâng bạch bằng sần tụ và hai nẹt lụa nâng gọi chập đam chiên trường chồ đạp bay cắt bận thoi atra cầm nán và hai chỉ rơi rơi nâng cứ cao bằng bay đầm lại nơi này hàng cao bận toát tên nhà ca tiệp muốn pê bận toát bận chỗ khnía và rùm bên được bảo vía nâng cứ được chân cứ việc hiện lang lên tới chỗ này tỏ khnía tập bổn á, cứ việc lang lên chẳng ạ, à, hay nấp này khang khổm ní, cứ việc chập đam rùm một chỗ khnía nấp này khang mộng ní, và chẳng cứ việc sọp lang lên chẳng hay một đòn tịt đòn tít cứ việc chập đam rùm một chỗ khnía, và to pin này tỏ khnía khơi nấp pattern đại biến chung mùa thá rising wedge nâng hái, đầm lại bảo vía cứ nâng thẻ cho để sai kém, để xa tái và nẹt vì nhiều rồi có nẹt trading nâng chập đam lụa vậy, nâng bên nâng lụa tới thôi đầm lại bảo vía thẻ cho nè. Nhưng mà mơ và to tiết và rõ biếp cú cùng nụ candlestick và cứ trading view và cứ chiếc về tất cả mỗi đo là o xảy ra với các cú nơi chat đã miễn nơi tool miễn phải giáo chỉ trao anh ta mà đo hơi ưu tiêu ho và cứ bằng toát tên nha ca rồi có trendline tool rồi có mùi tiết ní cứ chia horizontal ray tool cứ tự bán pra chia tu tới tay mà đoàn đòi nẹ chui đô nâng nẹ vì nị dụng trendline tool nâng cứ tự bán pra xảy mẹp của các top job candlestick và đập ấy bằng cao nơi lùm nóm đại bàn điệp rộp đôi thẳng lừa và cứ line nhé nè đàn tóc này khơi ní cứ kê pra nớ trading view đập ấy thua các cụ nớ cầm lúc thẳng ọ nâng nhưng mơ bà to tiết bà cứ horizontal ray tool với cái vừa mới bây giờ xem nhập ấy kế xem nhập với các sầm quan nơi cầm rất control rồi có cái score thay chế support level hay nâng cầm rất thôn rồi có resistance level nâng sầm rạp thuốc các cú cô đại tinh nâng lụa rồi bó ở nè chân chấm pua bà support level và đối chiếu resistance level nâng cứ nâng miền median thay bà nâng miền atom thay chạy chú nè tao không nên video khỏi tiếc đấy nè ví dụ là oxy chấm rơi tai mặt đòn hay vì chỉ riêng sầm khăn đại mình đã rom khăng nơi pe bà nơi lơ cạn nam mối phù ấy cứ vừa miền atom nơi pe đại nè tao không nên chấm đam cú nè cú cũng đúng nâng bản thân chỉ đã rom khăng pe từ lơ cạn nam mối cứ vì ai miền paul parkour nè nè không nên cú nâng cú ở thời thì bà cứ dương mới miễn atopol từ lời cầm rú đại nhạc cú hơi nhạc ai cầm nót tạo sinh nhan cầm rú đôi mình tới ban con rồi phó tang là môi trẻ lẹ bà chân cứ cầm đã rõm khả năng bếp emotion nó đối chân này hơi cứ dương tới đời tài chia dương cú chát đòi băng bài từ lời phó tang và từ lời proof đại dương miễn hơi mình băng bài từ lời rõm mà nội sinh chê tên à
bịa cho cha mà ram hay chỉ mui nâng ở bên này nè cứ thác cạn nó cứ với miền đầm lại nó tê chẳng cứ mẹ những đã làm thác cạn nó cứ đằng ta lang tiệt chẳng thế na cứ thua dương cù nó cứ ọt trời tê dương sang khai lang quấy bà mẹ riêng mui ní cứ tẹt tôn tân nâng ca riêng pí ca an the candlestick đại chia chủng niến mui đó sang khan sẽ mẹ thơ cá bà chui tẹt đo nè đại chui đố ở chục chơi đại mà đó nó hại tập bọn này cứ dương bàn điệp rộng pìu vậy tới cứ chia candlestick hai dương mơ pi đặc biệt và sway yol pi phụ việc phong đá hay đặc biệt sòng quan nơi cùng ru mu là than mui trường luôn đại miến bà ở tận đây đặc phụ việc phong đá hai ca đại dương đăng pi đặc biệt an nơi là rang crypto cứ việc a chui nó không ca chui đô có đôi chiếc ca vị này vô đặc bọn này tạo khí ở ban là o ai từ tua ban nơi paul chấm nến cứ đòi xa tái dương bà từ tua ban nơi chấm nét đấng đại nhóm bạn hai nơi không video này phong đá và chẳng cứ video này cứ đoàn tiết dựng bản khởi vì lùm nôm mà cứ candlestick chart pattern đó nha tiếng bullish cái đôi chìa bearish phong đáy hơi nè tỏ khía cứ ai sắp đoàn xung quan vì pattern nâng tới phụ ấy pattern này nhóm bà hai nhóm trong video mới này cứ vì mình phiếp bình giống và chẳng cứ đưa bê đáy ngay khối nè tỏ khía cho mơ tới lưu chart và tới lưu candlestick và chia pattern này nhóm bạn và hai nâng cứ nẹt tóc nên đăng thả ồ này cứ chia pattern miền chung mua ấy và ồ này pattern này và tốt tiết cứ viên nâng lao được có viên nâng thả lẹ tiết đó nà đại vì ruộng bình chô khá này nhóm bạn và hai môn nâng ngó nhưng cứ vì ai chú đó nẹt tóc nha kháng cứ nẹt tóc nha ai pra và giói và thả và giói được có chấm nét đăng lại trên video mùa ní thuộc cả apply nếu bây đây nè tao cũng đi chạm đám và trading trong video ngày này cứ miền bình đẳng hay dân chạm chụp nhé nữa video khỏi tiền bye bye.